Kevar, ur gallegad ur glez ez eo lavarout neus ken nemet bara evit lavarout ez eus traoal eget bara. Ogen, a direiz ar frazen ur reolenn ez eus. Evit lavarout ez eus traoal war bouez bara ez eo gwell ober gant un droen yai da skouer ouspenn bara zo e streget bara zo. Hag un doare nahan zo. Eus ne ket gant nemet avat gant hepken pe gant nemetken kentor. Neus ket bara hepken pe neus ket hepken bara. Pe c'hoaz, neus ket bara nemetken. A brezhoneg eo ar frazen neus ket nemet bara avat eo ket gant ar ser a gretfed avat. Neus ket nemet bara a dalvez neus nemet bara. Ya e kontrol d'ar saozneg ez eo reiz e brezhoneg an daou nahan. Da ziwal avat ket nemet a dalvez kemen a nemet. Hag an furmoù all eus bout hevel. Neo ket hegarad hepken sichan eo ive. Ne maon ket hepken o labourat o selaou son erez e maon ive. A zoken verbo all, ne lenn ket hepken romantou polis ski an faltazi a lenn ive. Na lezit ket hepken ul like, met un eveziadenn ive. Trugarez da vezan sellet eus ar videoman, ha el gevar, an a zizou vit ket brezhonegan.